Pertandingan perempat final kali ini mempertemukan dua pemain kelas dunia, yaitu Harimau Berotot melawan King Kong Berotot. Kita langsung lihat profil masing-masing pemain. Harimau Berotot pernah menjuarai Piala Dunia 5 kali, sangat banyak sekali, dan juara champion 2 kali. Sedangkan King Kong Berotot juga tidak kalah hebatnya. Dia pernah juara timnas 4 kali. Langsung ke ronde pertama. Mereka mulai bersalaman dahulu. King Kong mulai menyerang dengan tendangan mautnya, tetapi Harimau Berotot berhasil menghindar. Dan King Kong Berotot menyerang kembali pukulan mautnya, dan Harimau Berotot berhasil menghindar dari pukulan maut. Dan sebaliknya, Harimau Berotot menyerang dengan tegangan geledeknya dan berhasil mengenai King Kong Berotot. Harimau Berotot terus menyerang dari berbagai arah, dan akhirnya King Kong Berotot pun tumbang dan menyerah. Dan pemenangnya Harimau Berotot. Harimau Berotot sudah ditunggu oleh Kucing Berotot. Siapakah yang akan menjadi juara?